Good day, ma'am. I am Mary Rose Diaz Kapangpangan. And I'm Mary Rose Dugan Candido. And we are the reporters for the Global Interstate System. Sa previous topic, sila ni Nick Taborada o Kara BT nag-discuss about marketing interstate. So karon kay atong itackle ang about sa the global interstate system. Weber describes the states as a compulsory political organization with a centralized government that maintains the legitimate use of force within a certain territory. So ang states daw makonsidered ka nga states kung naakay nakay territory o naakay population. Ang example ana kay ang Philippines, makonsider siya as states kay naman siya population tapos naapod siya territory. According to Scattel 2014, on the other hand, the concept of nation emphasizes the organic ties that hold groups of people together and inspire a sense of loyalty and belonging, ethnicity, language, religions, and others. Through some scholars like Apadurai and Omei claims that globalization has superseded the individual function and jurisdiction of nation-states. This is still arguable. In fact, they establish arbitrary rules in the way of globalization establish a borderless world. Nation-states can manipulate competitive advantages with international and political issues, transnational civil society organization, and multinational companies. So, on the other hand, they are also accountable for a host of international norms and standards, find themselves in subordinate positions to protect their economy and face new kinds of pressures of supranational integration and focus of local fragmentation, according to Scattel 2004. First, globalization is seen to impose a forced choice upon nation-states. Either they comport to the neoliberal ideas and free market principles of the regulation, privatization, and free trade, or run the rest of being left behind in terms of development. So, ang globalization daw kay force daw siya nga kuan kanang murag communication sa kuan force communication daw siya kay kanang mura sila walay choice ba kay kung dili sila mo-apil sa globalization kay ang kuan na lang kanang ilang dawaton nga ma-behind sila or kanang dili mo angat ang ilahang country kanang run the rest of being left behind in terms of development. So walay choice kay bali kanang walay choice kay bali ang country kundi mo apel sa globalization. Ingana ang first nga kanang murag panlantaw sa globalization. The second effect of globalization on nation-state is the establishment of economic and political integration. So, because of globalization, kaya napatatag ng mga pagsasama sa ekonomiya at politika ang mga estado ng ating bansa. So, mo nang importante kaayo ang globalization sa atong nations. Okay. Kuan pod kanang di ba ang nakaingon kay ang globalization daw kay murag na set niya ang mga country nga mabuhat og kanang democratic kay diba sa una kay dili man ta democratic but katong murag ang katong uban mga hibali daw sila nga nakita nila ang salain nga democratic dito which is part na siya sa globalization mo tong murag na impluwensyahan pud ang ato nga na democratic pud ang ato so murag siya na diri nga the second effect of globalization a nation state is the establishment of economic and political integration. So nagka-connect sila through economic og ang political integration. The third effect of globalization is the establishment of international laws and principles. This observable in the establishment of UN that operates as a forum of nation-states to earn the difference and try to resolve them. So, ang kuan daw, kanang ang third effect daw sa globalization is kanang pag-establish og international laws. For example, ang Universal Declaration of Human Laws. Dalikayan ang conflict sa kanang each country nga isa ra sila og alliance or kanang kuan ra sila ba alay ra sila para dili magkabuwag ang alliance nga ilahang gibuhat. These mentioned effects are vertical effects. Aside from this globalization,
also has a horizontal effect which can be observed in the formation of transgovernmental networks according to Slaughter 2004. Kung naadoy kibali, kung naay good effect ang globalization, so naapod siya bad effect. These strange effects are vertical effects aside from the globalization as also the horizontal effect. Ang isa na ani kay ang di ba ang globalization kay kita tanan maka-benefits. So, ang kuan ani kay kanang aside sa kanang mas share nato sa lain ang atong culture para sa Philippines, kanang na-impluwensyahan naman to sa laing mga culture. So, kay gikan sa kuan sa western o sa eastern nga mga culture, ang disadvantage ani kay murag wala na nato natangkilik ang ato ang kaugalingong culture nga mag nalimtan na nato mo to kay murag mas na prioritize nato og kuan or na appreciate nato ang salaing culture. Mao yang advantage og disadvantage. Example is nato ang panamit karon, di ba? Kay sa una kita is dalagang Pilipina daw inana magsuot ta og taas kaayo nga mga sayal tapos halos dili makita ang pusod, pero karon kay na-adapt nato na sa other nations. Example sa Korea, karon gasuot na tag crop top, ga short na sexy na kaayo, pakita-kita pa ang cleavage. Ano na example. The fourth effect of globalization is the rise of transitional activism or TNA. Such happens when activism groups of nation-states connect with their counterparts in the other states. So, ang ikaapat ay ang globalisasyon ay pagtaas ng transitional activist or aktivista or pagrarally. Katulad ng nangyayari kapag ang mga aktivistang grupo ng mga bansa or estado ay kumonekta sa kanilang mga katapat sa ibang mga estado. So, example, ay ganito ang example. So, kung ano ang therefore ang ikaupat nga effect sa globalization kay ang pagtaas daw o grade sa mga activism, mga aktivista kay bale kay for example ana pares aning ang di ba naka-stated sa kuan sa pinakauna nga effect sa globalization sa definition sa globalization nga is it is a forced communication. So walay choice ang kuan country og apil ba siya ana nga murag alliance kay para ramon pud na sa country nga mo kuan gud mag-share gud sila, mag-trade sila og imports og exports og mga product kay para sa country nga mo develop pud sila murag tinabangay kay balay ba. So ang mga hitabuan na dili di murag mawadan og kanang walay consideration good ang mga tao nga napuyo-an ang country, whether gusto na nila nga country or kanang country kay murag nagabikil sila ing ana wala sila choice kundi kanang moapil na lang gud ana ang alliance. So ang uban ana magbuhat og activism nga murag kuan sila, protesta sila sa ilahang kanang kalaing good nga nganong nakig-alay ang kani nga atong country ani nga country nga kabalo man ta nga naay conflict between ana nga country or kanang ginabikil gud ta ana ang country nya wala tay choice kundi iagi na nato sa rally. So mao na ang fourth ikaapat nga effect sa globalization. The fifth and last effect of globalization is the creation of new communications through network. So ang ikalima nga effect sa globalization no kay ang kuan the creation of new communication through network. Kabalo naman ta nga daghan tag social media platforms. So ang kuan ani ang ikalima daw nga effect sa globalization kay ang about sa social media sa network kay di ba sa social media makaingon ta sa tong mga thoughts, makarants ta unya ang social communication pod kay mura ginagamit pod sa kanang mga political para silang campaign o kanang and such unya ang kani pong kuan social media platforms maingon nimo ang imong political views. So moto naay globalization ato kay nakig-connect ka sa lain kay more gina kuan nimo gina-entertain nimo ang opinion sa uban o gina-share pod nimo ang imong kaugalingon nga view about ana nga kuan campaign. So ang example pod is kanang about sa ato ang mga product, di ba? Kaning sa Shopee karon bisan naa na siya sa China is pwede gihapon nga maabot sa ato because of the communication. So naara ang one of the example of alliances. Naatay ASEAN, Association of Southeast Asian Nation. So ang ASEAN kay naay 10 ka members. So nabilong na ang Philippines dira inya nara ilahang 8 ka aims. So
Ang number 1, to accelerate economic growth, social progress, and cultural development in the region. 2, promote regional progression. 3, advance peace and sustainability. 4, promote active and beneficial cooperation and mutual assistance on matters of common interest in economic, technical, cultural, administrative, and scientific fields. Number 5, provide assistance to each other in the framework of training and research installations in the educational, professional, technical, and administrative spheres. 6, work hand in hand for more effective and greater use of agriculture and industries. Number 7, advance Southeast Asian research. And number 8, preserve close and beneficial collaboration with current international and regional institutions with similar aims and purpose. So another examples of kanang alliance kay ang European Union or EU. Nanapod ang ilahang aims. Number 1, to promote peace, its value, and well-being of its citizens. 2, offer freedom, security, and justice without internal borders. 3, uphold sustainable development based on balanced economic growth and price stability. 4, combat social exclusion and discrimination. Number 5, promote scientific and technological progress. Number 6, enhance economic, social, and territorial cohesion and solidarity among member countries. Number 7, respect cultural and linguistic diversity. And number 8, establish an economic and monetary union. The World Trade Organization, or WTO, has 164 member states. It is the sole ego that caters to rule of trade on a global scale. Its objective is to ensure that trade runs as smoothly, predictably, and freely as possible. It also encourages trade by lowering trade barriers that may hinder how products and services flow from nation to nation. So, ang another example daw sa alliances is ang World Trade Organization, which is very familiar na kaayo sa ato kay ang tanan import ug ang export no kay under siya sa World Trade Organization. So ang World Trade Organization ang nagapamahala sa kanang sa flow sa trading no sa country to country o nation to nation. The intensification of relations among nation-states give birth to the idea of internationalism and globalism. So ang broad nga relationship daw no sa nation state kay nakahatag og idea sa internationalism. So ang kaibahan sa internationalism and globalism, ang internationalism is nag-focus siya about sa political. Then, ang globalism is idea. Anora 2014. Internationalism is basically anchored on the opinion that nationalism should be outrun because links that bind people or different countries are more powerful than those that disconnect them. Immanuel Kant, 1795. He conceptualized the idea of liberal internationalism, which purpose that nation must give up their freedom and submit to a larger system of laws that is embodied by common international principles. So ang meaning sa liberal internationalism kay ang liberal kay marag i-accept na lang nila ang idea gud sa laing country. For example, sa China, like para sa tanggain na nga kanang murag ilan nang gi-invade ang nasakop na nila ang atong West Philippine Sea, pero kay isa man ta og ay alay man ta naamantay ka ng good kanang alliance sa China. So murag ato na lang kanang giagi og Cold War or kanang istoryahan gi forum na lang tapos gi-accept na lang nato ang ang idea sa China kay wala man tay mabuhat kay kung musukol ta in the first place kulang kay ta og kanang mga kagamitang pangdigma or kanang mga military tapos unya kung isa pa kung maggubot manggod ang China og ang Philippines kay klaro man jud kaayo nga pildi kaayo ta unya kay isa mas lag alliance bawal kay magkagubot pod bawal
ay kanang murag dili niya ginakuan good in order nga magka-peace ang between sa ilaha kay isa man sila kuan alliance kanang murag dawa nala isa ka country nga murag magpahiubos or dawato na lang ang mga paghitabo. Nga na like that. According to Joseph Mazzini in 1805 and 1872, assumed that nationalism and international cooperation complement each other. So, the concept of nationalism is the loyalty toward a nation. So, isa lang ang nationalism and international. On the other hand, globalism emerged as an attitude that seeks to understand all the interconnections of the modern world and to highlight patterns that underlie them. It pursues to describe and explain a world that is characterized by a network or connections that span multi-continental distance. So, ang pasabot is inahangad nitong ilarawan at ipaliwanag ang isang mundo na inilalarawan sa papagitan ng isang network na mga koneksyon na sumasaklaw sa mga multi-connectional na distansya. And example is, according to Apaduray, na siya iupat ka I discuss the 5 specific scapes. Ang ethnoscape, technoscape, ethnoscape, financescape, then mediascapes. So, ang globalization daw no kay nagabot siya og nagka-internet connection interconnection sa mga nations bahalag unsa siya kalayo og distance no whether it's a multi-continental distance. So, mao daw ang power sa globalization. So, in conclusion about global interstate no kay overall the global interstate system is a facet of contemporary political globalization that seeks to form collaboration among nation-states through the establishment of intergovernmental organization. So, ang global interstate daw from the world itself interstate. So, ang ang interconnection sa nation og sa nation. Ang interstate kay gasik siya og communication nation to nation kay para sa trading sa products, sa service o sa bisag unsa pa nga kanang bisag unsa pa nga services o kanang pwede nila ma-trade. More to